Ale drt večer ne mogu da stane. Češ nam ošto malo, ali? Na tam bi to neko. Na kame usti. Na kačini ti vrti. Sve ošto malo da izvojem. Sve da izvojem ošto malo mi je. To padne mi vodno. Miska, dva na kristalče treba obače. Ma, će se zalepi maj. Затова. Че трябва да го миеш, или па ако искаш, ма ви имате ли мъркучо, но май немате мъркучо.
им где ме, што се турали тоа асфалт доле. Каква може канализацијата да е между другото, не знам. А? Отдолу през цяло е твърда. Да напием надоле. Полни ще са правили. А, знам. Повече от ясно ми. Айде.